Kafijajar, kawan. Sara mana? Itu sara tuh, ya. Sara. Lagi sara. Buat naik mobil. Na boleh kau. Lagi saya. Apa itu? Lagi kau, atau sara tuh ya ini. Hah? Biar kau ma- Awalnya hatö, hatö sara terkumpul. Sara mana? Ah, balik kau balik masuk. Depan udah.